Duarbagori constituency keparlo Dolamara Malasi Vophong arong along Dolamara KSA head branch atum chelangpet pen Vophong Hanse arong along kahumri dam. Bangso kahumri dam ahut Dolamara KSA Angelson Teron pen japon linsi Dolamara Malasi havar along pale damlo. Laso ahut hadak rong arat atum kaningje pon ateng ke non local MAC Richard Tokbi ningkan pho MAC cholo, bonsitame nelitum ladak Malasi Vophong arat atum aphan ke nangchelang pon avelang. Kejun alang tovar lapen hemso pen chenglok sitame nelitum Vophong arong along ke avelang. Lasi non kevangji MAC kilik ahut ke lahai akesung pen nangpajok pon thekthelo pulote nelitum Vophong arong pen ke nangcherap chetudun thekthelo puta pherangke athengno ningje pon ringti. Non kevangji election abang ke itum jokpon thekthedetpo. Lapen itum arong dak town area puri loklo sitame halapu nelitum arong sitame tovar kave ta dolang, Bekengtong sitame tovar kave ta dolang, nelitum arong lo lake town area si kapurilo. Sitame tovar kave ta dolang. Apotsi lapen me sitame, me rihing sitame kelele ta dolang. Nelitum arong town area purilo. Sitame me rihing ta kelele ta dolang. Apotsi nelitum aphan ke lahai nangpilote nelitum ke alangliphan kipipedetji lapu ke kalilo. Sitame nelitum abang aphan aphrang la election aphrang nelitum aphan lahai abang nanglang pon nangpo. Lake kedamtang ningkan pho angbong Richard Tokbi MAC alang methang jongjong pen alangli kopilo dak keklem pon nangtum thekthek pon longlo ma? Nelitum aphan dak kethek pon long ke laisi tovar. Tovar la sengrevel nangsang jai long ke non abang ke laso sengrevel kesang adim sitame non abang ke langbung saidelo. Lasi non abang ke nelitum abang ke Rongtereng to ladak Boronson Taro akhat an abang ke nelitum aphan tovar ke-ik nangpo. La tovar an le lo ke kaprek ke lason thek pon longlelo ma? La tovar lo isi abang pen pulo la lang lo. Lang abang dak kenangsot lo athema nelitum ladak ke lang kejun siksak o. Lapen ladak aphrang la non la BJP sorkar nanglut pen ke nelitum arong ke la MPY hem kelongdun sitame humni nat an avelang. La arong ladak ke ente don ko-an bak doji ladak ho? Ladak ke 93 total house ke. Total 93 house do ke. Tangte lahaihui ahem kelongji aphan ke survey kevang vang do lapen dak local leader atum si bisi jasemet ke hala ilitum si chipatirpi pon nang chiparideng nang he. Tangte alangtum lason nangkahumri, lason nangkarju pu lason ave ma? Lason ave. Tangte saru sarhang atum lason la old pension lahaihui pen danglok. Anke lason la heme jangre atum aphan hem rit lason pine kelongdun ta lason do mang atum. Lata edon non ni kelong he. Lapen la hemepi atum ta inut bang long. Sitame non BJP sorkar pen abang laso bostu abang theklonglelang. Aphrang la Congress pen kelongbom atum si longbomlang non ta. Tangte jasemet nangtum non kesung keboi nai hanghui jongsi la MAC Richard Tokbi la non election aphrang aphrang jongsi nanglitum aphan vote nangpi pute nanglitum kopilo mathaji ke? Lapen alangliphan nanglitum ahin pen kopilo chiningri nangtum? Nelitum ahin pen chiningri nangtum ke lalo, tovar mesen nangpi nangpo lapen kejun alang aphan itum aphan mesen nangpi nangpo. Lapen labangso gari kebi adim sitame waiting shed nangpi nangpo. Lalo. Arat atum aphan kardom pajirlo kardom. Neli non kedo Duarbagori constituency arlo si do. Lake Dolamara Malo polling station ta seta non abang ke Malasi Vophong arong arat atum aphan keduk kesung alamthe aputhak arjupon sena. To tangte nanglitum ladak Vophong arong keduk kesung alamthe nangchethan un-e ta. Netum dak Sarbura Ingti arong lake town area si purilo. Sitame dak netum arong ke pini lapu ke ka-develop lapuson ke netum ke avepinlang. Sitame dak town area si nangpuri loklo ke non abang ke netum abang ke town area nangpuri lok sitame netum abang tovar tame mesen atovar ave. Athema dak Dolamara pen dak netum arong an ke gari sitame adap agari lapen anerlo gari sitame dak ansi vanglo sitame tovar abang ke mesen atovar ave. La isi lo lapen netum ladak Rongbong sitame netum Sarbura Ingti arong ke lang kejunji aphan siksak pik. Halapu netum hapu arong angchun abang ke latum ke langroi alang si kejun. Anke latum ke ring lapuson ave, ring sitame longle. Lasi anke la non la barikha apor lote lang chihu si lapuson alang si kejun nanglo. Tangte Duarbagori angbong ke Dolamara ano kachingthur nai pu. Laso angthek theklong ladak nelitum pini nangkahumri pen la pisi pu nanglitum dak. Itum dak Duarbagori ke chethang kronglo amen ke sitame dak ke kadevelop abang ke itum abang ke theklong dak rong aso rat abang ke.